Keve. Keve ngo hano mwananje. Sa. Ma, ngiye numva menetse umutwe, saka kuvuga byinshi. Nta na byinshi nari mfise ndakubwira mwana. Ariko Keve. Ucuye bishuri kubera yuko umenye papa wawe ukuri. Keve. Narakubwiye ko ni wakura nzobikubwira kandi uzontahura. Uzokumva ko bishika. Gusa wewe ico no gusaba ubu. Nukwiga amashuri yawe. Ukayaheza. Kuko utiyize n'ubuzima bwawe bupfa Keve. Ma, nakubwiye ko nasibye ku ishuri kubera menetse umutwe. Gusa nanje shaka unyemerere ko papa ategerezwa kumenya ko ndi umwana wiwe. Nubwo bibibanga hari ibyo no kwihanganira. Keve. Papa Fides arazi kuri umwana wiwe. None ga Keve, nturubona ko gukunda gose? Kumba arazi ko ndi umwana wiwe. Twora twiriga ubusari hano. Keve. Zitandukanye n'ukuri ndarushe. Rega birumvikana Maria nawe urarushe cyane. Ariko rurazi gito. Nuko Sisilia yagwaye ku munota wanyuma. Burya Sisilia niwe yari kudufasha. Je burya rero sinkeneye n'abandi baza ngaha kudufasha. Nari nkeneye na Sisilia gusa. Abandi wapi? Nyatari cyo turuhuke. Batuzanira icyo tunywa. Ko duhejeje. Bona ngo tuzanira icyo tunywa twaturivuye. Abandi bandana ibintu by'amasaku nyene urabizi. Naje ndari kubigira nkuko nyene. Burya shabu toya ahubwo. Yari yavuze ko asaba urusha no musi akaza kudufasha. Je sinzi ingene byamugendekeye. Bakuzanira iki? Rega ibintu zo kwamse ndanduni. Wakwigura amaze cyo mfata. Amsteri urabizi. Ikayibonetse. Naho go gugwagwa n'urunyi wacu. Awe ni sawa. Dudu. None uraronka utuma. Hewe. Tutarahazi ndamutuma. Abana bawe baramaze kumenya aho sumira. Burya rero akagamu ka Sisilia. Ejo kumugora katage tubona kaza. Karatembereje Dudu. Nta na hamwe tudataza. Dudu. Biga yayiruye. None abana ntuzi ko guma bakina. Baguma bayirera ntaza ngo ndamutumye. Yemwe yaramenyereye umwana wa ntuzi yamenyereye kare Keve. Kagamu ka Sisilia. Ahantu bantutse we. Dudu. Dudu ngo ndagutume. Asha. Yani sawa Amasara yo ministre mparambona. Mareresi nuko. Mwani mu magaye. Dudu ke nsuzanisho tunye. Setse ibi ni fanta zamwe na Fides. Urabitsikanyiriza ariko rubutse. Muza atacuzanye. Kubuza muserura abi ivyo ronkuzane. Naho kibiki yeruzana. Yani sawa katuruke. Angera urabye hirya no hino uraruhuka. Ko duhejeje hakiri kare. Ubucu mfasha tuje kuraba abantu nze Sisilia ndahabona hawe. Ni na hafi wanashaka. Ni hafi duca tuhaca. Hasa yangano kunyeni wenyine nkuko. Reka. Ni buraya, ora. Umviriza shayivu. Nze numva yuko Keva tutavukana. Ari umwana wa Papa Fides. Vya vrai. Imyaka yose maze. Nari nzi yuko tuvukana dusangiye abavyeyi bose. Ivyo nivyo. Nukuri numva umenga nota nkomoka. Kubera mama yarabimishije nkarinda ngana uko kose. Ntambwiza ukuri. Fara,
tahura mama wawe biragoye gutahura Yves. ko ivyo byamushikiye nawe byo gushikira kandi urumva ko yagejeje kwigusigurira uko byagenze kuri isi ubuzima burahinduka fa kuko ndazi ko nabine bitamuhaye amahoro Nukuri Yves ndababaye cyane ku buryo kumubabarira sura zobanza ni hakanya amameze ndamubabarira ikindi naco womenye mama yarashaka yo bikuru bibanga je nawe mugabo abana nabo baramaze kuvyumva ikimbabaje si kindi nuko kife sinzi ingene azovyakira sinzi ingene agiye kubaho nje ndakubwire fa Keve n'umwana ujya no kumuhenda gusa kugira ntabivuge mu bandi bana canke hanze sivyo hanyuma fa ikintu nari nifuza ko tuvugana Chigi kira none sinzi ukuntu ucakira sinzi n'inyishu za kuwumva none mbwira Yves nibiki fara shanda gusaba imbabazi babazi ziki fara ndagusabye imbabazi ntiwombwira nashaka ndakubabarire habaye iki fara wazi ko ndagukunda kandi narabikubwiye ndabizi ariko urukundo ndagukunda nasanze rufise aho rugarukira ushaka kuvuga iki fara ndafise ubundi mukobwa niyumvamo kandi shaka ko tugira na mariage ndiko ndarota cyangwa ivyo kurambwira n'ibyiga Yves fara ndagusabye untahure kuko nta kintu na kimwe nagusezeraniye ntazoshikako ivyo nagusezeraniye vyose je nzobikora kandi n'akazi kawe karabonetse vuba uragatangura sivyo ariko nifuza ko unyizera tuba abagenzi bisanzwe fara yumviriza fara mana yanje kiriki telefone utoyibasha mbega none uyu mwana kunze ejo yamyeyo nk'ubu yoba agiyeyo nce ndahumiwe kwatayitaba Alo? Oui, hewe ni gute? Hewe jewe wapi? Kaje wanje kwene ntavyo mbona. Harabavye. Umviriza rero ndakubwira ndakwinginze. Ekaye banza wumvirize ivyo ndakubwira jewe. Umviriza ivyo vyiwawe urabivuga hanyuma. Umvira ndakwinginze uhebe ivyo urimo byose nimba uri ku kazi ntumbaze ingene ubigenze ingene usaba uruhusa ivyo ntumbaza ivyo urimo byose ubihebe ndakwinginze uze hano ico ndakubwira umve oyaye je nta bindi ikaye nta bintu sikuza ndakubwira ni waza kandi ndagusavye nturenze saha kandi aho uzoba watevye naho nyene uje imbere y'isaha byo bavyiza eka ndakubwira uje gusa je nyine simeze neza Jenda bikira gute ubgesera buraho kumutama mana yanje ntiwankwege abantu baza nk'imvura y'igihuhusi ujya mutamona yaje gute kuntera izindi ngorane gusa
ntihakugora oya ndabona kanyisha neza zarafunguza n'ibiraha ahubwo none bagiye kagapo kamuciye bakinza ka ayi ntanje uco kabashira rero kabashira barakanyisha n'umwimukiye mu kizungu se abafrika kometse cyane zarafunguza ndafashe ndazika hari umushitsi urabizi niki nyo nakoreshe nziboneka bashira kanya n'ukuri barakanyisha cyane oya hano twimukiye niwe sante Epo nakanyota Ego kweli. mkuri. Kev, na Maki. Wewe ngiye kwishuri. Mbona arabaye ikintu? Kwa hizagirika cyane. None Kev, wasabwiye ko uza ku mugoroba. Ko tudazo bafite akazi kenshi no munsi. Si wanje kuraba. Nje kuraba. Papa. Papa. Ndivyo nibi. Uti? Wanu ziko papa dudu. Ari papa wanje. Mama yambwiye ko mwese mubizi. Derek! Bikira Maria. Yesu! Yo! Derek! Maria wanje Derek gufasha. Vide! Vidasi! Yo! Karafuye! Karafuye! Mama, karafuye! Ya! Liga aratips. Me farao. Gamizwe na telefone. Hola. Karibu. Yanditse. Karibu ngaho kugate. Sisi. Wowe ugiye kuntera ubwoba? Nibiki habaye iki? Ubwira. Abarundi ntibabeshe. Hiyahura uwarozo. Oya sisi. Oya no kureka kunyicira hejuru mbarira. Mbwiye ikintu kiguhagaritse umutima gutyo. Nagira nkubwire ko byayangaye. Abana bamenye ukuri. Ukuri ukuru kwahe? Wa mutama mwene wabo ndayemeye. Yaraje. Atangura kunyayaguza ambwira ibitaja ntibize. Atangura kunzurira ibintu vya kera. Nimba biramenye umutwe. Je ndabona ko atakindi atari kunkurira ubwenge ku gihe. Hewe. Duca tuja hejuru, turavuga turashwana, aho fara yari hanze. Yari ko aratwumva. Urumva? Turashwana. Habaye kera nza numva mu mutamaradutse. Ngo mbega ngo waributse kubwiza kuri abana kuko Keva ari wo kwa butoyi. Kera faraba yavyumvise. Yampaye nkawe. Sisi. Intendere irashesha umuti. Ivyo vyose nuko vyagenze none. None ko numvise uvuga abana, Keve waributse kumubwira ukuri basamenye ivyo ari byo. Ikawa muntu reka. Aho fara yaciye yinjira nishafu n'akantu. Nja mu vyo kumusaba ikigongo. Ndamwinginga. Ntiyanyumva. Urazi gusaba ikigongo umuntu atari ko arakumva adakeneye no kukumviriza. Birababaje ndabizi. Aca atangura kumbwira ko ari Jenishese. Urazi no habo. Reka. Ndamwinginga ndamufukamira.
ndamubwira ko abandi bana batomenya ibyabaye batomenya ko uri se wa Keve nkiriko ndabivuga gutyo babana baba baravuye ku ishuri baba baravyumvise rucara urudubi Dutunyaruka nayo mazi akira mama Mama nibiki kuduteye ubwoba oya nta nakimwe birahetse numva meze neza je ndibaza ko ari kubera uburuhe ni sawa meze neza ubugenda mandanye mu cumbi by'umwari ko murakora vyakorerwa mama wumva umeze Oya, ni neza sawa, nta je numva ari ngorane. kuja kwa muganga ukaraba igituma ubibigenze gutyo oya nukuri nta ngorane nimwe genda birahera Mama umeze neza mama. ni sawa byahetse sawa Dudu na Kevin nimuze ndabereka ivyo oya mufasha mu Keve mureke ico tuvugana kwanza araza hanyuma Keve mbwira mwana ivyo ndije kuvuga wabikuye ndagusabye ntusubire kuraba oya sindaba kandi sikubera wewe naravye kubera nakazi kenshi narusha mbwira ntacu ejo twavuye ku ishuri dusanga mama na Fara bariko baganira barira yari kamubwira ko Fara tudasangiye papa ndi umwana wa papa Dudu mama yaciye adusaba ngo bizobibanga ntihagire umuntu n'umwe tuzobibarira niyo mpamvu hamwe na Zejo ataco nababwiye none agakeve ko bari babikubujije wivuze kubera iki navuze kubera vyambabaje cane kubona na papa Dudu yarabizi kwitwa ngo fise papa ntanangurire n'imuzu narije kubimwibariza nawe ntarinzi kubizi ni mama wawe nyene wavyumvanye gakeve ego vyavuye mu kanwa kiwe genda mu cumba genda iyo badudu bari ntagire na kimwe uvuga sivyo kujya mu kugiye ko bibibanga ntagire ikintu na kimwe uvuga mwana sivyo Keve urabihorasha kuko wigiye urabivuga wowe wandagaje mama wawe sivyo reko mwana shaka papa Dudu imbere ya vyose ndamurindira mpakaje genda mwana ntacu uramurindira muvugane genda ndabuze aho ncira nayo mirasisi kandi simfise n'ico novuga ndumiwe muga ndakubaze akabazo kamwe waremeye kubabaza yuko botugumiritse ibanga reka wa muntu reka je ndahanze ka Keve karahiye ko kadasubira ku ishuri ngo karamenetse umutwe ndamuhamagara ngo ndamusigurire hewe acambwira ko ategereza kubikubaza ndamubwira ko bizi mpejeje kumubwira ko bizi napfuye kumubwira ko bizi aca atungwa nayo yameze ariruka nje inyuma ndahamagara nderaguze yaciye ndabura namba ciruka namba yaruhukiye ubusinzi byo Kevin none yo bayirutsa ati wanje ivyo byose ntazi aho twimukiye arahaze nyene ejo eregejo yamye wawe ariko naco yapfutse ndiko ndiyumvira ingene ndamusigurira ko dufasha takutagira kugira babeho urabona nawe wubatse ingo zibiri ndiko ndiyumvira ingene ivyo bintu ndabisigurira Keve ndiko ndiyumvira iyonca yampaye uwo mwanya ibintu nk'ivyo kubisigurira Keve ku myaka yiwe sisi nta mwanya yampaye turambaye barakwibarabarayo muga kimwe gusa jeho urya mugore wanje abimenye arangandagura n'ukuri sindakubesha ntumubona twenga kurya nimbwa ijyana aramara kimwe gusa yabari batugiriye ibanga jewe untabara umbwire Mariya karamuka amenya ukuri je ndagikwirwa hehe ndagikwirwa Mariya ndamugira gute iki ni gihano butoye Imana iduhaye iki ni gihano c'Imana je ndahumiwe yo ndago oya rema
natwe ntiturabana aho none mago none ko vyamaze kuba turacahindurike nuko vyemera ko vyabaye nta kundi kimwe gusa iyo ababo tugomirije ibanga duhava tuvyizere gutyo reka tuvyizere nuko jewe rero jene nukuri numva yuko ntorara ntabikubwiye erega nico cambujije no kuza kumufasha kwimuka niyumviriye ingene no muza mu maso ito byananiye umutima wase nca ndamubwira ko ngwaye naciye ndamubesha ngo ndagwaye kandi rero ndakubwire wewe nugende fara ntava gusanga ngaha genda ego reka naje ngende simpave nkora amakosa menshi ayo urimo ni makega ego reka ngende gusa nuko vyari vyanjanye narindi ntari nabihejeje ngende gusa ndabe ico nogira hamare ico no gusaba ugumye umutima wifate uravyumva ahubwo ntawe gwara nzoba nkomeye wifate ndazi ko ivyo rimwe bigoye hama ico bikora ndaja gutelefona ku mugoroba tuvugane sivyo bambarira ngo tera ayo masema jewe barambwira nkagira nabashaka kunsambuza sinapfa neme ibintu bambwiye none ndabira mara cyane kuri ndagutaha none ufise ugeze nka Sisilia ukwimvira ko cyo yogukorera oya nukuri Sisilia mugabo yaraguhemukiye agufata nk'ikijuju nibara nukuri ikimba Yesu ikimba nuko yafashe ikijuju mugabo nubu je sinshobora kuvyemera je tutabonanye kwabinyibarira amaso mu yandi erega je butoyi nta nimisi jiheze butoyi je ntangoye kumwikeka butoyi je ndamiketse muri no misi nyene mikeya ni hari yaromoye bambwiye mugabo ndakubwira hari ikintu binzubwirwa n'umwana akava hasi akagushikira akaza kubikubwira hajya n'ivyo mwana ntabesha mugabo ntugane nk'umwana sibyo ugenda ubimwibarize bikubwira amaso mu yandi sibyo gamaze nibara nukuri abasipesi naco njambariye je muri kati ubaho nca wose bandaba nk'isemena kubera ikigama wabiretse mpore vyarabaye ntaco gihindura sha ahubwo mugabo uraza kumubaza gutoya sibyo mpore kandi na jewe ndabihevye ivyo kujayo nibwo vyo kujayo ndabihevye kandi nawe ukuntu mbona ucavuye ndagusavye nawe ubireke kuko ishavu mbona ufise wava ukora ico utokoze sisha Iyo Menya bakampanura nkumviriza ntibabigenza uko Karita yarambarira yari yarambwiye nkagira n'umusatsi sindamwumviriza ndakubwire je ntegerezwa kujayo mbwire neza binyibereye amaso mu yandi sishobora kwemera kuma nkuri igitenki nikingurukane mwibarabara mpamagare ka gahungu duce tugenda ubunyene Keve Fide Sawa. Yego. Ndabona mwagiye kubipanga byose. Nene ko abandi badakoma bari. Mama ajanye na Keve. Ajanye na Keve? Yaravuye aha. Ngira nuko yasibye ku ishuri hamakizira ngaha. Fides nawe mu cuma veterayeza gukora kaje ndamuhamagara. Bakimuhamagara Fides. Keve. Finga. Bala. Ute. Shawe nta byawe kwera. Ariko kamena nguzoza kudufasha kwimuka cuza uno mwanya.
ariko urabona ko twabihejeje. ukuri ifite umbabarira ndazi yuko namenje ndagusabye umbabarire cyane Oya ntanakira. nahuye n'ibibazo nyine biteye ubwoba nshiye gituma natevye Ibibazo nyabaki gashaka. ukuri sinumva n'ingene nabikubwira naho nohera ko bimwe n'ivyo muhira mugabo sinumva ko nabikubwira ubu n'ukuri gusa ico wamenya gafide niko Yves yampevye Yves yaguhevye. Yves yampevye Sio navyo nibiki. Ngo aguhoye iki? naje ntavyo nzi ahabona niho nje mva aho imodoka zitangonze habaho imana gusa sinopfuye nibajije ko Yves atampundu kuri abo ndavye ingene yafata vyamfasha kandi aho rero nejo tutaba two turavugana kuri telefone y'imeze neza mugabo natangaye ntumiwe gushika ino saha sindamenya sindamutahu Atari kweli. Ico nzi coco ngira hari igituba. Ko sinumva yuko Yves ashobora kubwira ko atagukunda kuri kuramuraba vile mubona ko agukunda. Ukuri. gusa ico wamenya yacu ntiyahevye nyine gose yambwiye yuko yadonkiye akazi vuba ndagatangura Ntabwo njanye n'ivyo shaka. umugango yifuza ko tuba abagenzi mama wanje garoso ndakunda ngo yifuza ko bagira mariage Numva rero nta blague irimwe n'ibintu biri sérieux. Shaka ngo ndabatangariye kweli. Ni hatari. Ariko nibaza yuko azogaruka gusaba pardon. Yego. Je nibaza yuko ari umukobwa ariko aramuhenda. Kandi azobiregreta agaruka gusaba imbabazi. Mbwa azohava agaruka asanga utakimubabarira. mbiriza fide nukuri je sinzo mu pardon namaze kwiva mu byose ko nabonye abahungu bose ari mihimbiri muravye amajambo yabwiye sinari nzi yuko vyoheruka Good. ni sawa Mama wone hari. Oya herekeje Cleva. Kevin. Ari papa wanje. Mama yambwiye ko mwese mubizi